Agpada nakaawat tisag 100,000 pesos ti 2 centenaryan ngay so dalola gid den kamagay manipod barangay Alawa Tineg Abra. Nagan kanya pang yung saram niya maala mo portam. Makan. Always nateng di si Chidana. Ken ni Lola Luring Astudillo manipod Zone 7 Bangen Abra. Ito na yung 100,000. Yay! Pangako. Yay! Yung anak na nadanong ko sa 100. Parang manayo ng pahin. Malaksit kadakwada, imawat may tisag 10,000 pesos tigdag 2080, 85, 90 ken 95. Kas ken ni Lola Esperanza manipod Badek Palaw Bangged ang nagkasangay di may kasyang mapulukit 5 tawin na idi Abril 2024. Para sa kana ko na yun, naku, yung tulong gobyerno. Kaya dito nakakapo. Yung pangigatangan nyo na yun. Ako, yatang ko si Agos ko, bagay, sumerapin si Bagin, yan amin. Karaman na kaditi na pa di cash gift, iti pa di RA 11982, one the Expanded Centenarian Act, ano sa dino, the National Commission of Senior Citizens si mga idaulo ti distribusyon. Dito'y probinsya ti Abra, 831 di grantees, manipo ka dito 27 nga ili ti probinsya, al dito ka nagkasangay, wano na danon na ti milestone age da, manipod March 17, 2024, aging kay di Setyembre 2025. Ti Bangged ti Kaduan nga mabot ti 140 grantees. 80, 85, 90, 95 laeng. Iso nga dagi di agtawon ti 81 ingga na 84, 91 ingga na 94. Urayan niyo nga dumanon kayo ijay. No 81 ka urayan nga dumanon ka ti 85. No 92 ka urayan nga dumanon ka iti 95. Kasjay. Mabalin nga dita do nga ibagada nga unfair. Ngam anyangay kat isu ti ibagbaga na jilinteg. Suportaran met ti lokal gobyerno dagiti aming adang para iti pagsayatan dagiti senior citizen. Gunong-gunam ni Apo Mayor, ta kas makitayuhan lang nga deto'y Apo nga grants, tinaywarasan, tilasod ti upat nga bulan nga panagtugaw ni Apo Mayor. Adon dagiti uray dadto mga national agencies nga adda grants nga sumangpet. Ilungalungnan nga may waras nga sigod, Apo. Dakal nga tulong datoy para jay maintenance da, Apo. So nga gamang kami unay manen dagiti timultulong tatta for the cash distribution. Ti panakipatumpal ti nasa programa, kahit babayin met lagi ti panagkaykaysa di tinaduma-dumang opisina, ken nang rona, ti panagbaling aktibo ang miyembro ti organisasyon di senior citizen, ken panakipasa di kasapulan na dokumento. Kabayatan na, nagpalgimet ti NCSC, iti anay ang panangiwan kada ti senior citizen. Hantayo nga ibagbagang ay nanang. Agbiag ka pa ay danunang pa iti 80 tapno maalam ti 10,000 mo. Han ko mga kasjay. So dawadak nga sapay kumata di ay ayat yu kanyada kat talaga nga ayat na kayat tayo nga makadwa pa isuda, not because we are aiming for the 10,000 or 100,000. Or the cash benefits nga maalala iti senior citizens tatta. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.